head Eesti inimesed! Me arutame Riigikogu kõige tähtsamas ruumis. Sirumkollase lae ja siniste seintega saalis Eesti elu kõige tähtsamaid küsimusi. 16. mail hakkame siinsamas rääkima Euroopa Liidu nõukogu eesistumise teemadele. Olete oodatud kaasa mõtlema ja kaasa rääkima Riigikogu rõdul, telekate ees või arvuti ekraanide taga. Ole kursis Eesti eesistumise teemadega.